Dia bertanya tadi ibu, ini dah selesai tanya satu pertanyaan ujian hari, dah selesai tu ibu. Ini ada pertanyaan berikutnya tu mah. Ini kajar tadi tu mah. Auditor begitu ibu. Auditor tu sampai tersasak awaknya. Tak bisa menjawab baru ada tanda tu. Tu auditor begitu tu. Kalau ibu yang pernah jadi auditor tahu kerja auditor tu mencari salah orang saya. Saya tu kerja auditor ya. Mencari salah orang saya halus-halus. Sama, malaikat juga begitu. An-Nur 24. Coba baca. Apa yang dihisap di situ? Pada hari ketika muda, Ah. dan kaki mereka menjadi saksi atas apa yang dahulu mereka kerjakan. Ya, jadi yang akan ditanya amma kanu ya'malun, ya jadi saksi itu kan dia ditanya. Aidihim, arjuluhum, dan alsinatuhum. 3 ya. Alsinah. Alsinah itu artinya ya lidah. 2 aidi. 4 3 arjul, kaki. Nah di surah An-Nur ada 4 nih yang akan bersaksi bahwa kita pernah melakukan ini. Maksud dia akan ditanya. Pertama alsinah, lidah. Lidah ibu akan ditanya apa yang ibu ucapkan. Makanya di surat Qaf itu wa ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ibu tidak bicara satu kalimat saya makan, itu namanya jumlah. Saya atau makan itu namanya kalimat atau kaul. Yang dihisap Allah bukan kalimat, bukan jumlah, bukan kata. Yalfizu, lafaz. Ibu mengatakan kam itu lafaz. Kalau kambiang kata. Ibu mengatakan kam saja sudah dicatat, apalagi kambiang. Saking detailnya hisap kalimat ini, lidah ini. Setiap lafaz, bunyi-bunyi yang keluar tu dicatat. Itu maksudnya menganggur, bukan mengecek curang. Ya. Tak mengecek taruh saja kau nak fikir lah kalau asal kecek tu. Ya, menganggur tu saja tak mereka lah. Pakai kuah. Kalau abang mengecek kuah, ni tak salah kuah. Ni tak masalah kuah. Ya. Kau kadang-kadang makin tua makin amu mengecek. Ibu kalau tua-tua kau kurang-kurangnya lah mengecek deh. Ya tu. Zikir banyak. Ya, baca Quran banyak. Dan lidah ibu kalau terlalu banyak mengecek, makin banyak ibu mengecek makin payah hisap lidah. Saya lah kamu. Cuma ibu, kita kanan ibu dari pagi jago lalu pada banyak kecek ibu. Ada kanan ibu tu. Cuba ibu rekam sekali lah ibu apa ibu tu rekam. Tu ibu catat pada kalimat sehari tu. Tak tanggung banyaknya ibu. Itu akan diperiksa satu-satu tu ibu. Yo lamuk. Makanya kata Nabi apa? Siapa yang beriman dengan Allah dan hari yang akhir, berkatalah yang baik. Yang tak bisa yang baik, diam saja, itu lebih aman. Ya begitu. Kalau tidak akan baik, diam. Itu lebih aman bagi bapak ibu. Diam. Ya, tapi tentu ada lama waktunya ibu. Jangan ibu mulai beku tu lantuk. Ngecek-ngecek ni. Camel lah pak di rumah kan. Tak sapu macam lantuk saja ngecek-ngecek lah. Kalau memang dibutuhkan bicara. Yang tak perlu tak usah bicara. Makanya kata Nabi, ketika Nabi ditanya apa tanda Islam orang baik, apa tanda Islam orang baik, kata Nabi, tarkuhu mala yakni, dia tidak berkomentar yang tidak urusannya. Itu tanda Islam orang itu baik. Tanda orang selamat itu dia tidak berkomentar kalau tidak urusannya dan kalau tidak ada pertanyaan untuk dia. Betul? Makanya kini coba cari ibu di TV tu debat-debat tu sakit paluknya ibu. Tak apa-apa tak isinya. Itu tak mudah lidah tu hisapnya tu ibu. Ya, tak terlalu gede. Wak lah, kalau kau tengok. Ini mengecek wak mana-mana sambungnya pak. Lingok ditanya. Anda mengecek lidah ditanya. Ibu mota dilapor, ibu yang tak satu mota tu tak aman tu telingok. Ibu yang tak satu mota tu nunggu angguk saja. Itu sama hanya tu. Nah, itu lidah ibu tu, telinga ibu tu sama itu. Maka rancak bisu ibu.
ringan hisapnya kalau orang bisu. Sebenarnya orang pakak jangan bisu kok paling capek masuk surga ibu. Karena orang pakak tak ada undangannya, orang memang pakak je bisu sepaket ibu. Orang di bisu kena pakak tu. Tak ada undangan tu dengan pandai ngecek tu. Maka pakak je bisu tu rancak sebenarnya tu. Ringan hisap je ibu. Lagi langkuk pakak bisu butuh lah. Mati surga langsung. Kan ada hisapnya lagi tu, apa hisapnya lagi? Telinga nak ada lah, ngecek nak ada lah. Wawa apa dia cok tu wawa tu? Nak jadi lah. Betul. Atau kau hati lah. Tapi masih mending lah capek di surga pada ibu pada kau dengan langkuk pada itu. Nah. Makanya lisan ibu tu, lidah ibu tu tolong jaga elok. Jaga. Nah, lisan kau makuk payah menjaga dia cuba kumpul-kumpul ibu. Nyalah sebab kumpul-kumpul ibu nak nota kau ken kamari biko tu. Tu makanya pai healing apa itu jangan acok-acok mana apa otak tu panjang biko di jalan tu. Pergi ke restoran Tiok Sabanta tu biko otak. Ya tak apa-apa kalau mantu silaturahim tu dibutuhkan, tapi lidah ibu ingat tu. Ia kadang-kadang ibu nya berkumpul orang ko duk pangana samo. Otak samo, pangana samo, makanya berkumpulnya tu mah. Kalau cik mota yang ko aku dak cocok kalau tu. Yo saling timpal menimpal, iyo tu. Tak sangko seperti itu tu. Anu itu tu kok jadi ko mota apa? De respon yang cik kuah. Oh, ini dia nak tahu awak selama kalau ya. Kau baca dulu cik tu kau mah. Sama itu telinga ya mulut ibu tu. Sama-sama barik isap besok tu. Nah, lidah ibu ya. Tolong rem-rem lidah ibu leh. Jangan sembarang-sembarang ngecek je. Tangan ibu. Tangan itu tidak hanya tangan menzalimi orang, enggak. Tu HP ibu tu, itu jari-jari ibu tu cuk main di situ tu. Itu satu gerak jari ibu kau tanya tu mah tangan ibu tu. Ayah ibu tulis. Ya. Kadang ada orang apa ibu sibuk di WA group tu menulis sesuatu yang tak ada manfaatnya. Ya, bahkan itu bagara-gara hendak bujung pangkat, kadang tersinggung di garah bagai. Ibu bagara di WA group tu, tapi orang ibu hati orang di garah awak tu. Itu baru tu ujung jari ibu tu esok tu. Ya. Maka kalau ada saran kritik, jangan di WA group. Sebab mengkritik orang di WA group itu mempermalukan orang namanya itu. Ibu kalau mau mengkritik saya, jangan di akhir nisa. Dibaca jamaah sedolah kau. Mendak kata tujuan ibu jambo WA itu Japri. Siapa yang orang betul? Japri. Ustaz kau nak ikut yang kurang pas tadi ustaz dah. Kau 1 2 3. Jangan di WA group tu. Itu tak nasihat tu, mempermalukan orang tu. Baru isap jari ibu tu. Ya. Makanya ibu kalau kamu nuli tu, ikut lah, elok, ikut lah bermanfaat kaya. Kalau nak tinggal. Itu. Tak sadu ibu tuli dia ibu. Kau sampai jam 1 malam bergolek-golek semua mereka je. Itu. Ya. Itu garik tangan ibu tu tanya esok tu. Tua tangan ibu buat garian. Maka kalau ibu pegang Quran, aman. Ibu masak untuk suami, aman. Ibu mencuci untuk suami, aman. Menyapu rumah, aman. Mengasuh anak, aman. Tangan-tangan tu ditanya tu ibu. Ya. Itu makanya orang ketika kau mati tu ibu, malaikat maut datang ke kaki lu. Cabut kata kaki, jangan ke sini. Ini dulu melangkah ini ke tempat-tempat majlis taklim ini, ke masjid ini. Tak bisa di sini. Datang lagi ke Tuhan. Tak bisa Tuhan, cari tempat lain. Datang ke tangan. Tak bisa keterangan. Ini tangan saya dulu megang Quran, megang kepala anak yatim, membantu orang. Tak bisa. Semua anggota dicari. Tak bisa. Kata Allah, bawa surganya. Nih, diperlihatkan surganya. Itu yang di Fusilat 30 itu. Begitu dia melihat surganya, baru dia mati. Apa makna hadis itu? Anggota tubuh kita punya amal yang masing-masing menjadi hujah di hadapan Tuhan dan para malaikat. Tak bisa kaki ini kau ganggu. Ini dulu kaki ini berjalan ke majlis-majlis dulu. Gitu. Yang bodoh berjalan, Ustaz bawa motor. Ustaz uang menjak rem lah.
Ya kan mesti berjalan itu. Ya toh. Jadi amal tangan ibu ya. Tangan dihisap. Yang keenam, arjul, amal kaki. Ibu melangkah kama. Ditanya tu, ibu pergi ke situ ya? Iya. Mangga ibu situ. Ibu jawab tu. Kalau tidak selesai jawabnya terhenti di situ bermasalah langsung tu. Ya. Kalau ibu itu pergi kama, musinin. Mangga dengan pengajian. Okey, sampai jam berapa? Sampai jam 1:30 le. Tu kama le? Tu sudah tu kau jawab dah tu kama le. Yang sekarang aman. Yang sampai 11:30 ambil saksinya. Ibu itu tu dulu sama saya sampai jam 11:30. Yang sudah tu tak tahu boleh kama apa ibu tu salah lah itu. Kaki ibu tu tanya semua langkah ibu tu. Maka pulang masa ibu kama langkah kama le kuah. Ikut le lo langkah le kuah. Ya, kau nak pulang le? Itu tadi ibu lepas pengajian tu payah dia kumpul-kumpul balik. Alam Nabi orang sama-sama. Oh Nabi ya masuk sadanya le, telah dikirim kurang ni sabut tu. Dah tu, terugi ibu tu. Maka kaki ibu tu tolong pikiran kaki yang bawa kama ancak lumpuh ibu. Iyalah, ancak lumpuh. Kalau lumpuh ibu kan tak ada pergi jalan-jalan Oh iya, dia pakai kursi roda ke nota aja. Lalu kursi roda ibu, di nota kok nak kurang ibu. Yo, dorong kursi roda ke kelapau ibu, musurang. Itulah keterlaluan tu. Lagi hilangkan langkah kaki tu, ganti kaki roda untuk bisa aja mota. Maka kaki ibu tolong diperhatikan baik-baik. Ikut kaki yang buka kalau melangkah ke siku kuah. Mereka bisa ambil jawab besok tanya Tuhan mangga ambil melangkah ke situ. Nah, makanya ibu saya punya ada dulu ahli fikih di UIN Jakarta tu perempuan profesor siapa nama beliau itu dah baru meninggal tu ibu. Boleh sekolahnya di Mesir sampai S3 dari S1 S2 S3. Itu ketika beliau kuliah tu cerita berapa puluh tahun beliau di Mesir tu ibu tidak pernah melangkahkan kaki keluar dari kos kampus sampai selesai S3. Begitu tu ibu pergi ke pasar tu ditanya tu mah ibu ke pasar mengapa ibu beli sayur tu berapa lama ibu beli sayur 5 minit tu kemana motor sebut kawan tu sebut kawan motor tu. Jadi bapak ibu langkah kaki tanya tu mah dia ibu kira ibu langkah-langkah tu teres tu gratis itu arjul kaki tanya tu ya. Makanya saya lihat bapak ibu ada orang dari mana itu dia menggendong ibunya haji ibunya dah lumpuh, ibunya itu tak di kursi roda taruhnya ibunya gendong tawaf, gendong sa'i, gendong wukuf ibunya karena dia ingin menyelamatkan kakinya dari hisab Allah. Dia akan punya hujah kaki saya menggendong ibu saya ke mana-mana. Karena kaki kita tu akan ditanya apa yang kau lakukan dengan langkah-langkah kakimu. Nah, saya tidak menagan ibu kau pergikan kamari salah. Tapi ibu siapkan jawabnya langkah ibu tu aku mau kasih langkah ibu tu. Kamanga ibu. Nah, kadang ibu lain pergi pengajian kamu sini tapi melangkah kamari kau tak dengar pengajian tu. Pada kena berang dapat di rumah cak sikuat. Masalah ibu tu. Orang sebagai ibu tu dengar pengajian bukan kerana ingin mendengar pengajian di rumah kena berang tahu itu suaminya. Kalau sering ingin panjang di rumah cak ada pergi pengajian lah itu. Itu langkah kaki ibu tu ya. Nah, lalu Fusilat ayat 41. Nah, di situ ada 3 ayat. Fusilat 41. Apa? Sama. ID, arjul, tapi julub. Kulit. Ya. Fusilat ayat 20. Ya, 20. Fusilat. Ya. Tu. Amma kanu ya'malun, terhadap amal yang pernah mereka kerjakan. Di antara yang akan berbicara tu kulit. Jadi ada amal kulit, jadi ada amal telinga, ada amal mata, ada amal hati, ada amal lidah, ada amal tangan,
ada amal kaki, ada amal kulit. Kulit kita ini punya amal, Ibu. Apa amal kulit yang paling hebat? Yang paling hebat amal kulit ini, pahala atau dosanya itu seksual. Karena hubungan seksual itu amal kulit. Amal kulit itu, Ibu, kulit yang merasakan kan. Makanya amal kulit itu hubungan seksual. Itu makanya Nabi ditanya apa yang paling banyak membawa orang ke neraka? Al-fam wal farad, mulut dan farad. Itu amal kulit. Dan banyak dosa besar di situ, di kulit itu. Ya. Apakah perselingkuhan, apakah perzinahan, itu amal kulit itu. Itu amal kulit itu, Ibu. Dan itu akan ditanya tuh, kulit kita akan ditanya. Untuk siapa kau pakai? Ditanya tuh, Ibu. Ya. Nah, makanya serampangan tuh, Ibu, harus dengan akad itu. Harus ada serah terima pakai saksi itu. Tak tiba-tiba sudah itu langsung dapat tunangan tuh dia lah yang quick saya kan kemari lah, Ibu. Tak bisa begitu tuh, ditanya kulit itu tuh. Iya, maknya kok yang itu tidak mengerti juga kamu. Tiba laki-laki menyapui anak gadis tengah malam, tu apa lapar je, dadah. Nak dadah, Ibu, dah selesai dia ikut rumah. Ibu tak boleh walaupun dia sudah bertunangan, tak bisa. Kena nikahkan. Ya. Ini baru kenal begitu saja sudah dibawanya. Hati-hati jalan dia, apa nak hati-hati? Timun jo durian dilakian pacah-pacah lah timun tu tinyo. Ya, amal kulit tu, Ibu, itu dosa yang paling besar di situ tuh. Amal yang paling berat tu amal kulit. Itu makanya yang ditanya tu kulit. Ini 7 amal yang akan dihisap minimal ya. Telinga, mata, hati, lidah, tangan, kaki, kulit. Yang 7 kau tolong Ibu siapkan jawabnya dari kini. Karena pasti kata Allah, lanas alannahum, akan kami tanya itu. Amma kanu ya'malun, terhadap apa yang mereka kerjakan. Betul ya? Nih, hisab amal ya. Yang kedua, hisab nikmat. Sumalatus alunna yauma izin anin naim. Semua nikmat akan ditanya oleh Allah. Apa nikmat yang paling besar yang akan ditanya? Yang pertama di Al-Haqqah 2829. Apa bunyinya? Ma'aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Begitu ya penyayatnya. Celakalah saya, kenapa dulu saya kaya. Celakalah saya, kenapa dulu saya pejabat. Dua, Ibu ya. Dia ini satu yang ditanya tu maliyah, dua sultaniyah. Pertama yang akan dihisap tu maliyah, harta. Maka dia berteriak, kenapa dulu saya kaya. Ternyata hisap harta itu berat. Makanya manusia kaget, kenapa dulu saya kaya? Kalau tidak kaya, saya akan seperti ini beratnya urusan saya. Karena Bapak Ibu, seperti Ibu ke supermarket atau mall atau ke swalayan, Ibu kalau banyak masukkan barang ke keranjang, ke gerobak, Ibu lama dikasih nanti itu. Anca Ibu dah masuk barang, Ibu loh selesai. Dia tanya kan, tanya. Ya. Ya memang begitu. Mahliyah itu yang diteriaki manusia, kenapa dulu saya kaya? Ingat, kaya itu baik, alhamdulillah baik kaya itu. Cuman bukan persoalan Ibu masuk neraka, enggak. Ibu terlambat menghadapi hisab yang berat. Makanya kata Nabi, orang kaya terlambat masuk surga 500 tahun dibanding orang miskin. Kalau ada orang kaya paling dulu masuk surga, ada orang miskin terakhir masuk surga. Yang terakhir dari orang miskin itu duluan 500 tahun dari orang kaya yang paling dulu ke surga. Kenapa? Bukan berarti surga orang kaya ini rendah. Bisa jadi surganya lebih hebat. Cuma dia menghadapi pertanyaan yang banyak. Itu persoalannya.